ngiphinde ndavuka nelinye kwakho. Nyana kaphindile akalali angavuki nanto. Ntanomhle, qiniseka ukuba ungula mthombo usezinyamakazi noninzi lwabantu. Sekaloku sihlale sikuthandazela ukuba ungaze wome, uhlala umpompozi unaphakade nakumaxesha embalela. Sibuze ke ukuba bangaphi abantu abachulumancayo xa wena unemali? Babe bangaphi ke bona abakhathazekayo? Ngaba ezintsanini zakho kuyabonakala na xa wena urholile? Okanye kuyafana nje nezinye iintsuku? Ngaba ekhaya ungakhona umahluko xa wena ungaphelelwa ngumsebenzi? Bangakhona abantu abangatsala nzima? Xa kunokwenzeka ukuba uphulukane nomsebenzi wakho namhlanje, bangakhona na abantu abangancama ubuthongo bavuke ngentseni bethandazela wena ukuba uzuze umsebenzi kwakhona? Mntanomhle, apha kusemhlabeni ndiyakucebisa mna Ntunyana kaPhindile, makwande imilomo neentliziyo ezikuthandazelayo kunemilomo neentliziyo ezikuqalekisayo. Yiba ngulaa mthombo usezinyamakazi noninzi lwabantu. Zisihlale sikuthandazela ukuba ungaze wome, umpompoze unaphakade nakumaxesha embalela. Kutsho mna, suqiniseka ukuba abantwana bakho bayonwaba xa urholile, kuba nokuba abathethi kodwa bayabona, kwaye ke bayadinwa zizithembiso ezilambathayo. Qiniseka mntanomhle ukuba kwanda intliziyo nemilomo ekuthandazelayo kunentliziyo nemilomo ekuqalekisayo. Bangaphi abantu abavuyayo xa imali isezandleni zakho? Ukuba ke ufuna ukubona imali yakho isenza izinto ezinengqondo, qinisekisa ukuba xa urholile mininzi imilomo neentliziyo ezikuthandazelayo kunemilomo neentliziyo ezikuqalekisayo. Elo ke liqhinga lesibini endinalo. Ndiye ndavuka